Abono bazar ketal kaham noko ka kup caka. Sini mukit ahai ini sung nugunya betah karo tabuk ambasan pemani. Isa telangan mukit ngene nai. Kam. Kaham no matang khang tini sar Biswajit mote ke bazar khulok rimani. Kaham ni bagai Chini Tiprasarok bagai. Tini palmane. Tini palmane. Busung mam ka busuk. Busung kana. Nani hat. Busung kana. Sadas to sorok kana. Okay. Tabu ko recently no mane mongi abo. Abo khai bobo hai tambo mong abo khai. Abo khai hasuk ni khuri bo. Ane hasuk kene kezara. Nai thok jaga haita. Abo wan ma sinjabo kaisa bumong ane 1 minute ni bising wan suk tam bazani bung rahima logo phaika. Abo wisdom come from God. Abo no kaitor no mani man bising te ninoro phayo. Abo bazar ketala paikana. Bazar ketal bomong tira mangkana. Bazar ketal bung mangkha. Tama. Hasuk ni khuri. Pa busus khana tong. Ne khana tak ekdom smart. Hasuk ni khuri wa tam paika sagra de nang tini. Khakalo barok payo. Inda bazan bung bo sari chidi. Bazar bung kha hasuk ni khuri tep si Chini bazar nai bazar bo sanai jeng ta goro bisaki ni bo sai tonggo jeng angkang manggala manai kelang thara gue kubur man dokter janai pogresan mano deme sungi mano awan bagainya tini geri borong bolong bising tongman hoite lama papaima jaga dugan rena nanglai dugan rimi bai simia oro nokuk tangi be tongno nangmai ingka awan bagai seng te oro ni te bisileli aseng dakino oro ni kutuk saka nai thok jaga aro seng bazat langlai nai cái bếp snow mà người tin vào hay hay video update cái đó tùy phải cái bếp snow tham gia tay tới lớn nó cảm cái sai măng này và cảm cái bộ chỉ măng hả tin video bỏ hàng cái bếp xong tin video gặp Belai nó xin tiếp ra sang nó và người này Belai nó có tụi mà cả mấy bà con news cả ham tụi phải cái bếp snow tin video kia chứ buổi lần trên phải thực ra thì cảm cái này tông đi tao nếu lấy bếp xong nó có video bị xin tới cảm cái sai măng ăn và phải cái bếp xong chỉ có xe rồi hay này xong xin video nó sang nó bằng thằng này cái bếp snow video kia chứ buổi lần trên phải thực ra thì cảm cái này tông đi cái bếp sống hai hai xin sar Biswajit Debbarma hai thanai chalo Chini Tiprasarok no hai mongia kami am tayo hai Chini Tiprasarok no bazar ketal eba kelainan ini nai samani yagulo hai tini calon ke hai Chini nai thok Tiprasarok hai bazaro hai hasung no khori ini nai Belai no bong phari nai Belai no nai thok kelai nai dogan ni lai tongka cái bếp sống tini calon ka Belai no Chini Tiprasarok Belai no Hamjaklaikha tam ne hole Chini sar Biswajit Debbarma hai thanai chalo Chini Tiprasarok no hai mongia kami am sayo hai Chini Tiprasarok no bazar ketal kelai di mani yagulo ge hai tabuk Chini Tiprasarok hai bazaro me keteng thai keteng e bazo to mo keteng no kelai nai no phalai to ga bab song bazar ne mong ka hai hasung ni khori ni nai pharjaka ga Belai no nai to kelai nai Chini Tiprasarok tabuk rati bazaro kaham kelai nai no manai phalai to paling ke bab song biji kok sewai hai sing sini hasuk ni khori ni bazar ni maple ni bisin de basini tai tau te bok song luko song ni maple ni bisin te pusun kita kam ke kok kanai nyale ne ke bab song kita kam ke kanai tong ni tam ne le bab song bo bong ne maple ni bisin te ba kok ne bisin te sai manan bagai eba boji manan bagai paling ke bab song biji kok se wei hai sing sini hasuk ni khori ni bazar ni maple no kita sang kam ke nai nyale ne Abono no bazar ketal kaham noko ka kup caka. Sini mukit ahai ini sung nugunya betah karo tabuk ambasan pemani. Isa telangan mukit ngene nai. Kam. Kaham no matang khang tini sar Biswajit mote ke bazar khulok rimani. Kaham ni bagai Chini Tiprasarok bagai. tini palmane. Tini palmane. Busung mam ka busuk. Busung kana. Nani hat. Busung kana. Sadas to sorok kana. Okay. Tabu ko recently no mane mongi abo. Abo khai bobo hai tambo mong abo khai. abo khai hasuk ni khuri bo ane hasuk kene kezara nai thok jaga haita abo wan ma sinjabo kaisa bumong ane 1 minute ni bising wan suk tam bazani bung rahima logo phaika abo wisdom come from God abo no kaitor no mani man bising te ninoro phayo abo bazar ketala paikana. Bazar ketal bomong tira mangkana. Bazar ketal bung mangkha. Tama. Hasuk ni khuri. Pa busus khana tong. Ne khana tak ekdom smart. Hasuk ni khuri wa tam paika sagra de nang tini. Khakalo barok payo. Inda bazan bung bo sari chidi. Bazar bung kha hasuk ni khuri tep si Chini bazar nai bazar bo sanai jeng ta goro bisaki ni bo sai tonggo jeng angkang manggala manai kelang thara gue kubur man dokter janai pogresan mano deme sungi mano awan bagainya tini geri borong bolong bising tongman hoite lama papaima jaga
dugan rena nangmai dugan remi bai simia oro nokuk tangi bo tongna nangmai ingka abo bagai seng te oro ni te bisileli ya seng dakino oro ni kutuk saka nai thogjaga aro seng bazat langlai nai be paya thane no nororo nokuk tangi ma phaina mong ko de ju jaga da ju jaga phana highway ni kia jaga tongo do a gole a sakan le pada yang pingsan ada gana ha mana salma kha salma ko no falde obo khai sam dogan dili ada bo falde salman na chole violation human rights violation nangoro bo pingmaya boro mo sungai apuni no bo Indian constitution andro ya Sri hatai go sini aro tolao market tongmani nok nukna video agini abo ADR kesam agi kesam lamao bazar tongmani ade Sri hatai market ingka abono sungtai seri unibet lai highway kunan bagai sung tini o jaga no soe sega mo jaga asaka naithok north east India ni highway bormo an boinai o market o hati o Sri hatai no nai phaina bagai asaka naithok o jaga sung tabu ketal khai oro noku khlaiye sung oro tini borok no rehabilitation khainai tini borok bekar unemployment tei inko kami rogo samung kerei borok rong no sung oro noku tangai buskang dogan khlani nai tei sungbo buskang salo o highway ni o hati rong no sung kobangma hayung ni kotor hati ei kotor sohor rok bai sung compare khlai sung develop khainjan bagai chai toknai ge sung 1 tarik January bisingono sung oro o bazar no sini Sri hatai hati bazar no 8 bosor kesam hati no sung oro refresher unibet khainai sung oro tupnai ingena rok joto tipra hani tiprasar no koyo norok o bazar hati o bazar khaisana ni mo national highway Agotla Khwai tei Komalpur national highway o obo Sri Rampur area klayo o hatai Sri hatai hati sung mono wanama sinsa develop khainai tei naithok khlainai norok joto no koyo tei o area ni joto ani lukurong no koyo norok bo lamao thayei hati khlainani tei oro banya khlainjan bagai norok joto no koyo sanai dara nang borone paifai ka sagre de hinga mongya khamini mongge o kamini no area ni no bahima tongkha o hai kaisa thaijaga bo hati o hai khlogoi Dr. Biswajit no tam sanam song Dr. Biswajit to chini je gramo paharo jodi bazar joto mani no man thokai to subida no haksal to thangnai oi tetamba nge nang belai subida na jata Belai Hamjakha Tamo paikha tini khai khaklu borok ang thaini payo 40 taka o baibo obo thainai doti sai phunu kora de obo bazar katala paikha na bazar katan bo mong tira mangkha na bazar katal bung mangkha tamo hasungni khuri pa busis khana tong ne khratak ekdom smart hasungni khuri o tam paikha sagra de nang tini khaklu borok payo inda puila fast ango sagang batalang kha inga pa tagbo iko ayanga haika obo busu marka sagra de thaja 20 taka ekdom hosta orwa agor tolanga paise 50 ekon kom simaya kom simaya oro kom man to kom man to ekdom pura oro paifai de yang rutui thane bathagai angki kai telamora tau phaigata aywa kam nangi thamon telamora ba ga phirok ti ta khai nongni bagi saringni banda paitlang khata oro nai na de mikatong phunu gara de oro khaklo tongo milok tongo lubia tongo obo mui khumusina mui khumu tongo phantok rok mosorok ayang narkel rok pura potirpot engkai yang phunuk de
Bahai matongka ini bazar ketalo mi keteng ropale rang manoi. Kaham no matongka tini kaham no matongka tini sar Biswajit mate ke bazar khulok rimani kaham ni bagai Chini Tiprasarok bagai omo khoroksa na sina haita abo wain থেকে asuk jara asuk log wabo waran থেকে ai suk jara omo khlakyang ke o bazar na gurne baga ya thek ma roi nai umsuk bazar kota robo yang phage da ning tam phal bugun omni doganda phadi asuk phadi nang kok salagen gisa buko ni rang phunuga da ni rang ane rang hi ko asuk omo tini phal mane tini phal mane busuk mam ka o busuk busuk khana sunani han busuk khana sada soroka kana sada soso mata khana matangka khoksapan ma phalyar ma thang 5 din phal mane ma phalyat ma thangya nin parake bro an parade chakmaga Yang kisah punugara deh cameraman. Yang kabang ma tanglai tong bro dugan. Obo klok masih ekdom bazar. Marka lok nai. Obo zompui bazar rok ni selai okorong ni selai kabang ma lok nai obo ekdom bazar kotor rong nai. Tumung no joto borok o jaga ripai khangka. Engka yang rogo tangi tongo ko tongo.